بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай хӀусамдена а, хӀусамнанна а юккъахь долу хьакъаш дуьйцуш дара вай. ТӀаккха хӀусамнана шен хӀусамден хьокъехь лело дезаш долу хьакъаш дуьйцуш дара вай. Иштта цу хӀусамнанас шен хӀусамдена, цунна агӀора лело дезаш долчу хьакъах ду: ألا تصوم تطوعا وهو حاضر إلا بإذنه. И хӀусамда цӀахь волуш цо марха ца кхабар цу хӀусамден пурбанца бен, то есть суннат марха. Пайхамар аьллан дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. Хьанал ма дац зудчун марха кхаба, цунна хӀусамда цӀахь волуша, цо пурба делчий бен. То есть суннат марха ду кхузахь дуьйцуш дерг. Фарз марха-м кхобуш ду цхьаьнггера а пурба а доцуш. Кхечу хьадисашкахь ма дарра, غير رمضان, мархий бутт биссалц. Мархий бутт кхаба цхьаьнггара пурба хила дезаш дац. Амма суннат марха тӀаккха оршот дийнахь, пӀераскан дийнахь кхобуш ду. ТӀаккха аьлча еарий дийнахь кхобуш ду. Цигахь пурба даккха деза. Шаввал беттан ялх марха хуьлийла, муьлхха а суннат марханаш. Цигахь и кхобучу хенахь пурба даккха деза цо шен хӀусамдегара. ХӀунда аьлча хӀусамда цунна шен хӀусамненаца юкъаметтиг лело лаьа дийнахь. Ткъа хӀокхунна марха хилча, эцу хӀуманах юхатугӀу иза. ТӀаккха эцу хӀумано къа даре вуьгу там бу хӀусамда. Цундела цунна бакъонах ду иза, цу хӀусамнана, хӀусамненаца цунца марзо эцар. Цунна марха хилча, эца бакъо яц цунна иза. Цундела ду иза, хӀусамнанас шен хӀусамдега пурба даккха дезаш хилар суннат марха кхобучу хенахь. Иштта цу хӀусамнана шен хӀусамехь са ца еза иза, шен хӀусамера араяла а ца еза иза, шен хӀусамдегара пурба даьккхиний бен. وقرن في بيوتكن, боху АллахӀ Дала, шайн хӀусамашкахь совца. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Бусулба дин дале хьалха зударий кечлуш ма-хиллара кеч ма ло. То есть церан кечбалар муха хилла хаьий шуна? Тахана вай оьзда духар ду бохуш долу, и корта Ӏуллуш йолу явлакх, и хьалхахь чолка а, тӀаккха хӀокху лаккуш, и хилла-кх, иштта духар ма духа боху АллахӀ Дала. ДӀахьулло боху АллахӀ Дала, фарз дина тӀедиллина иза. ДӀахьулъялар бусулба зудчун. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: إذا استأذنت امرأة أحدكم إلى المسجد فلا يمنعها. Шун хӀусамнаношах цхьаъ йолчо пурба даккхахь шуьга, пурба дехахь, ша маьждиге яхийта аьлла. И маьждиге яхарх юха ма туху иза аьлла. То есть юха ма туху бохург, нагахь санна цигахь цхьа а фитан дацахь. Маьждиге йоьдуш а пурба даккха дезаш хилчи хӀусамнанас. Кхечанахь йоьдуш-м тӀех хьакъ ду цо и пурба даккха дезаш хилар, кхечанахь ара йолуш-м. Маьждиге Ӏибадат дан, иӀтикаф хуьлийла и, ламаз хуьлийла и, Къуръан хуьлийла иза. Цхьана Ӏибадат дан йоьдуш а хӀусамдегара цо пурба даккха дезаш хилчи, тӀаккха кхечанахь йоьдуш, кхин а чӀогӀа тӀех хьакъ ду цунна шен хӀусамдегара пурба даккха. Иштта Ӏайша, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цунна хьокъехь наха харцо кхоьллинчу хенахь, элчане пурба даьккхина-кх цо. Шен да-нана долчу даха яха пурба лой ахь шена аьлла. فأذن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа элчано пурба делира суна, боху Ӏайшата. Хьан да-нана долчу йоьдуш а пурба даккха дезаш ду-кх ахь хьайн хӀусамдегара. Ткъа цо пурба ца делча, яха бакъо яц. Ткъа тахана цхьаболу йижарий, ша маьждиге а ца йохийта, шена маьждиге яха лаьа бохуш а хӀуманаш дуьйцу. Маьждиге йоьдуш а хӀусамдегара пурба даккха деза. Ткъа маьждиге йоьдуш а шен бехкамаш бу, кечъелла езаш яц цига. Я духар, нехан тидам тӀехӀуттуш болу духар дуьйхина езаш яц цига. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إذا شهدت إحداكن المسجد فلا تمس طيبا». Шух цхьаъ маьждиге йоьдуш, кхечи хаза хьожа йолуш йолу хӀума ма тухийла цо, аьлла. Хаза хьожа йолуш йолу хӀума ма тухийла цо, аьлла. Цундела маьждиге йоьдучу хенахь духийш детташ, мискаш детташ, кечъелла ца йоьду. Ткъа Ӏаишат, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏамрат бинт Ӏабдуррахьманас боху, Ӏабдуррахьман йоӀ Ӏамрат ву боху, Ӏаишато, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо олуш хезира шена: «لو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى ما أحدث النساء لمنعهن المسجد كما منعت نساء بني إسرائيل». Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана болу зударша юкъадаьккхина долу хӀума гинехьара, Бану Исраил зударий санна маьждигах юхатухур ма бара уьш, аьлла. فقلت لعمرة, Ӏамрате ас элира: «أنساء بني إسرائيل منعن المسجد؟» Бану Исраил зударий маьждиге бахарх юхатоьхна хилла? قالت: «نعم». ХӀаъ, элира цо, хилла, аьлла. Ӏаишато шен заманахь болу зударшна хьокъехь иштта бохуш хилчи, тахана вайн заманахь болу зударий хьал муха хила деза техьа? Бану Исраил зударий: «كن نساء بني إسرائيل يتخذن أرجلا من خشب يتشرفن للرجال في المساجد». Бану Исраилах болу зударий уьш дечках когаш дина, боьрша нахе хьоьжура уьш маьждигехь. «فحرم الله عليهن المساجد». АллахӀ Дала хьарам дира царна маьждиге бахар. Тахана а ма хуьлу цхьаболу йижарий, эцу Ӏалашонца боьлхуш. ТӀаккха и боьлхуш болу йижарий цига маьждиге духар шайн шариӀатехь ма-дарра тӀедухна а ца хуьлу, тӀелеттий, хьиджаб ду бохуш далахь а, я хаза хьожа йолуш йолу хӀуманаш тоьхий, некъахь бела а буьйлуший, иштта ца йоьду маьждиге. Маьждиге яха йоьдуш елахь а, хӀусамдегара пурба а даьккхина яха еза. Цо пурба ца лой, шен хӀусамехь саца еза. Иза цунна гӀоле дерг ду. ТӀаккха маьждиге йоьдуш цо пурба даккха дезаш хилчи, кхечанхьа йоьдуш пурба даккхар тӀехь хьакъ ду. Ткъа хӀусамда вацахь, масала, марехь йоцучу зудчо, цо шен вешера даккха деза, я хӀусамдегара даккха аьлчи, дегара даккха деза ша ара йолчу хенахь. ТӀаккха и ара йолчу хенахь хаза хьожа йолуш йолу хӀума тохар. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أيما امرأة استعطرت فمرت بقوم ليجدوا ريحها فهي زانية». Муьлхха зуда хаза хьожа ду, хьатӀар тоьхна хаза хьожа йолуш йолу. Араяьлча цхьана къоман тӀехйолучу хенахь, цунна и шен хьожа царна кхетийтархьама, иза зания ю иза. Зина деш ю иза, прелюбодейка ю иза, боху элчано. ХӀунда аьлча шен хаза хьожанца нах шена тӀехь цо хьоьжуьйтина дела. Боьрша нахана фитна цо дон дела. Иштта хӀусамнана шен хӀусамден хьокъехь лело дезаш долчу хӀуманах ду, шен хӀусам чу цо цхьа а ца витар, шен хӀусамдегара пурба а долуш бен. Я цу хӀусамдена ца безаш болу нах цу чу бита бакъо яц цунна. «ولا تأذن في بيته إلا بإذنه». Хьанал ма дац цу зудчун шен хӀусам чу цхьаъ вита, цу хӀусамден пурбанца бен. Нагахь хӀусамдас хьайн гергарниг, ваша верг, тӀаккха да верг, шича ерг чу бахкийта мегар ду хьуна аьлла, иштта хӀума дацахь. Иза хӀусамдегара пурба доцуш бакъо яц цунна иза, нах, цунна да валахь, эцчу чу вогӀуш верг. Хьан хӀусамдена ца лаахь иза чу ваийта, бакъо яц хьайн чу ваийта. ХӀунда аьлча хӀусамден хьакъ хьалха даьккхина ду ден-ненал а. Элчано аьлла дела, зударийн хьакъ ду дӀадала дезаш ду. И хӀун цара хьахийна элчано: «ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون». Пурба а ма лойла цара шун хӀусамашка ваийта шуна ца безаш болу нах, то есть шуна чу бахкийта ца лууш болу нах. ТӀаккха тахана Цхьаболу бусулба йижарша гӀалат до. Сан подружка ю хӀара бохуш, нах чу кхуьйруш, хӀусамдена ца луушехь и чу яйта. Хьан да-нана а цунна пурбанца бен чу дитийша ца хилчи, я цо хьалхе пурба делла хуьлийла хьуна, масалан, я цо ахь чу дитчи цунца ца дезаш хӀума дацахь, тӀаккха проблема яц. Амма, масалан, цунна ца лууш далахь, тӀаккха бакъо яц. И иштта хилча, тӀаккха подружкаш бу бохуш болу хӀусамдена ца луушехь уьш эцу хӀусаме бахкийта, уьш муха кхуьйлур бу эцу чу? Царна пурба муха лур ду? Цул тӀаьхьа зенаш хьан гучудолу цу подружкаш бу бохучара, хӀусамдена дуьхьал а йоккхий, цунна вон де мел дерг хьеха а хьоьхий, билггал тӀаккха цаьршинна юккъехь барт буху. Цхьа а дика тӀе ца дахьа цо. Амма хӀусамдена, масала, нагахь подружкаш чу бахкийтарх цхьа а цунна хеташ новкъарло яцахь, и чохь воцучу хенахь, масалан, хӀума дац тӀаккха. Амма уьш цунна ца лаьа-кх цига ван яийта, масалан, хьенех динчун йоӀ хьенех, я минех. Цунна ца лаьа-кх, бакъо яц-кх. Хьайн гергара стаг елахь, хьайн йиш елахь тӀехь. Цуьнгара пурба долуш вай. Ткъа цу тӀехь тахана тоьйтур ду вай, والحمد لله رب العالمين.